Kershaw. Allan i'r chwith tuag at Jordan Evans. Emlyn Lewis yn oedion tydi Evans. Ddim yn cam sefyll. Yn croesi. Tuag at Rittenberg. Kenny. James Davies reoli'n dda ar ei frest. Ac yn ei gosod i Jordan Evans. O, dyna chi gol gan Jordan Evans. Bwled o ergyd i gornel y rhwyd. Llai na 2 funud. Wedi mynd ar y graig. Mae'r derwyddon ar y blaen. Gosset. Jack Kenny o'i flaen. Ond mae hwnna'n bas dda gan Gosset, heibio McCarthy. Kenny a Kerry o le ganddo fo. Jordan Evans! Davies! O, mae'n 2 gol i ddim! Dwi'n siŵr mae Jordan Evans gafodd y cyffyrddiad ola. Wel, mi geith Davies ac Evans ddadla am hwnna. Mae nhw 2 gol i ddim ar y blaen. Elliot Evans ar geg crydd. Rosgro, ond taro'r bar! Ac Arsan yn clirio. Rosgro o fewn modfedd i ddod ar myfyrwyr yn ôl i fewn i'r gêm. Ashton, Arsan, Rittenberg, Kenny. Ond disgyn o dan bwyso gan Woolridge. Ydy hwnna'n gic o'r sbotyn? Na, di meddwl i Evans. O, mae Hugh Griffiths yn dair. Mae hwnna'n gic o'r sbotyn. Wel, yn amlwg bod Lee Evans yn anghytuno pryd o dafod felly i Hugh Griffiths. Gornel i'r myfyrwyr dal i chwilio am ffordd nôl fewn i'r gêm. Gyto Williams a hi nôl i fewn. Will Evans! Ac Emlyn Lewis gafodd y cyfle ymdrech dda gan Emlyn Lewis. Jordan Evans i gymryd y geg gornel. O, mae'n awthio'r Ashton gan Woolridge. O, mae Pete yn rhwydo. O, mae'r dyfarnwr yn pwyntio at y sbotyn. Mae'r chwiban wedi mynd. O, mae'n ymgynghori gyda'r llimanwr. Yn dangos yn blaen bod na wthio wedi bod. Ac bod y bel yng nghefn y rhwyd. Cic o'r sbotyn fydd hi. Jack Kenny i'w chymryd ti. Ac yn curo Fuller. Iath Fuller y ffordd iawn, o mi oedd hi'n gic o'r sbotyn perffaith i wilod y rhwyd. 2 gol i ddim ar gêm ar ben. McCarthy. I Will Evans. Neil. Rosgro i gefn y rhwyd. Gol gysur fydd hi. Ond heddiw perfformiad Met Caerdydd. Ddim hanner digon da. Does ddim byd yn ei chwarae. Dyn ni methu cael i fewn i'r 7th safle yna. So mae'r bechgyn yn cael codi hunain i fyny i gemau fel yma. Ac mi ddarn nhw heddiw ac yn ei chwarae dda. Whether people think that you're going to play Kevin Druids who've got nothing to play for and they're going to gift you something, they're not going to do that. And we're bitterly disappointed that we've gifted 2 goals. After the 2 goals, we're in the game, we're controlling the ball, nothing's really happening in the game. And then the 3rd goal is even worse for me. They score off a header because we're not marking properly and our captain decides to push the lad in the back. So, you know, we've got to be better all around the pitch today and we weren't. Aethon ni reid i orffan y season yn unbeaten. Mae jyst pigo mor gymaint o bwyntiau da ni'n gallu a gorffan y tymor yn gre. Dim byd yn da. Da ni'n gweithio yn y 7th safle a chwarae fel hyn dim digon da colli wrthnos diwetha. Yn chwarae'n dda, colli wrthnos un yn chwarae'n warthus.